Ma custa unu pagu 'e storia. Si dda contat custa storia de su pimpirimponi e de s'urzu? Ah, no ddu scia, ma ita ddi nant. A Monica, deu no ddu scia. Contasiddu tui chi ndi scis calincuna cosa, poi. Calincuna cosa tui de su pimpirimponi in bidda ndi scis? No, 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 deu. Nudda? Non ant mai fatu in bidda pimpirimponi? In bidda eja dd'ant fatu, faiant però a tempus e tempus. Eh. Eh, e candu dd'ant torrau a bogai immoi? Eh, ma ita faiant a tempus e tempus tandu, cun su pimpirimponi, ita fuat, ita. Deu no, no, non ti ddu potzu nai ca non dd'apu mai biu. Bugiarda! Tando mi fais a nai ca tempus. Bugiarda! Aspetta, giustu. In su seriu, eh. Ah no, in su seriu, deu non dd'apu mai biu e de, cioè, custu, biu su carne candu faiant is mascaradas, eccu, bis de cussu ndi sciu, candu iant fatu sa mascarada 'e dottor Lorrai dd'ant ociu, dd'iat ociu ita ddi nant S'arreta. S'arreta, po mori ca iant fatu cussa mascarada e po su predi fatu su cunfessionili e fatu a tretus a tretus si frimant e andaiat, però fut un'omini etotu bestiu 'e femina, andendi a si cunfessai, cumprendias Ca sa pobidda 'e s'arreta nanca andaiat meda a si cunfessare acanta fut custu predi, no? E dd'iant organizada dottor Serra dottor cussu chi ant ociu, no? Lorrai. Lorrai dd'iat organizada, tziu Trancuillu, insoma, sa genti 'e Stolus chi si ddu funt intraus, insoma, poita ca funt totu nou. E dd'iant ocia a dottor Lorrai, andendi a Istresili. In sa maschera, custa mascherada. E in cussa mascarada. E tandu ma eccetera cun custa cioè cun sa cun sa maschera de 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 s'urzu c'intrat calincuna cosa. E dopu dopu ant fatu dopu chi ant fatu cudda mascarada eccu tando ant 'ogau sa mascarada de carnevali e ddue fut su s'urzu puru ddue fut però non ndi portàt i pitiolus cumenti Si ddus ant postus immoi, insoma, ndi portant meda, ndi portant meda meda, ma innantis ndi portant una pariga e becius puru, aici là. E fut aici su. E poita portant oltre a is pitiolas in pissu? Insoma sa maschera. Sa maschera. Sa maschera dda portant e s'est mali 'estius, portant denti de de canna. Si poniant denti de canna? Denti de canna si poniant cun sa mascarada, cun sa. E sa maschera chi portant comenti fuat in linna, in ortigu, oppuru fuat unu de stoffa? No, in peddi. In peddi. In peddi conciada però de peddi de peddi 'e 'ervei, peddi 'e craba. Ah, podiat essi de si nant de una craba o de una 'ervei. E portant fintzas sa peddi in pissu. E portant su su Santu Musconi, ddu portant a cuaddu 'e molenti, no? E ita fuat custu Santu Musconi? E fut unu unu nci dd'iant postu in pissu 'e su cuaddu, unu Santu Musconi Fatu chi nanca 'ogant in d'unu tempus, tempus e tempus. E ma comenti fuat fatu custu Santu Musconi? In. E totu de de tzàpulus. Totu tzàpulus? Totu tzàpulus beni beni tenantau. E una carradedda 'e binu de cincuanta litrus a Chi suta. cumbidant su binu? Eh, poita candu ddus cumbidant non non ndi boliant tandu, tandu a chini nci donat a buttiglia, a chini nci ddu 'etat a cuddi, eh. Ma cun custa carrada girant po cumbidai sa genti? No, no, 'oliant issus cumbidaus po pinnigai totu aintr'e cudda carrada. Ah. E sa limosina ddi narant ddi narant unu nomini, ddi narant non m'arregodu. Sa limosina chi E si ghetant inguni, portat su S'umbridori aintr'e sa carrada. Eh, s'umbridori ddu portat asuta e su Santu Musconi fut setziu in s'umbridori, no? Ndi dd'aderetzant pagu pagu su Santu Musconi po po nci 'etai su binu a sa carrada, poita ca cussu puru 'olit cumbidai. Quindi fuat, quindi custu Santu Musconi fuat unu manichinu, unu manichinu fatu in votivu chi ddu poniant in pissu 'e sa carrada e in pissu 'e sa carrada ddu fuat fintzas s'umbridori e Candu passànt a presu sa genti, sa genti ddi bettàt binu aintru de custa carrada. E custu e custu Santu Musconi fuat in pissu 'e custu asinau de unu eh ma de unu cuaddu de de ita fuat de unu molenti asinau no? De unu molenti ma unu molenti veru là. Eh certu. Poita fuat mannu meda custu manichinu. E poi insomma tanti. Dd'ant cambiada medas meda bortas sa mascarada puru, una 'orta unu ddu 'oliat a una manera unu ddu 'oliat a un'atra. Vabbè però custa mascarada chi ses nendu tui est candu iant 'ociu a custu Lorrai, quindi est ite annu ite annu Su tempus de su fascismu fut. Su Tempus de su Michele ma Su pengiu fut in cussu in cussu tempus là. E tziu e tziu Baffoni puru si fut bestiu de urzu. No, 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 Maurizio non si fut bestiu, Maurizio ddu scis in ita si fut bestiu? Maurizio iat cuncordau una una spezia ita nant de bicicreta. Vai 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 ma sighi. Iat cuncordau, cussu fut su volanti, su volanti sa bicicreta, s'orroda 'e sa bicicreta. Eh però deu non mi praxiant là custa mascarada, non mi praxiant e non ndi mancu castiai una. Oh mamma tenit unu significau custa cosa, cioè chi. Eh non ddu sciu. Non non ddu sciu. Eh non ddu sciu, non ddu Ca sciu. ca 'oliant. Eh non ddu sciu poita ca. Po carnevali ca si mascarant. Non ddu sciu poita ca deu non mi dedicà a i custas cosas, non mi praxiat, cumprendi asi no. Ascurta ma però cudda dì tui fiast raccontendi de su pimpirimponi a A Monica, si dd'as raccontau tui ca ca una ita faiant Però non ddu sciu chini chini si dd'at ai nau, insoma, poita difati dd'apu nau finzas deu, dd'apu nau, e chini ti dd'at nau, apu nau ca faiant su pimpirimponi, ddu faiant a prassi 'e cheja però. Eh, tu ddas connosci su pimpirimponi? No, no dda.